Á líkamsræktarstöðum er boðið upp á fjölbreytta þjónustu við fólk sem ætlar að koma sér í gott líkamlegt form. Stöðvarnar eru misstórar og tekur starfsmannafjöldi og þjónusta við viðskiptavini mið af því. Á líkamsræktarstöðum vinnur fólk til dæmis við skrifstofustörf í afgreiðslu, við þjálfun og kennslu í hóptímum og tækjasal, við barnagæslu í þvottahúsi og við ræstingar. Á stærri stöðvum vinnur fólk í eldhúsi og við afgreiðslu veitinga. Starfsmenn í afgreiðslu svara fyrirspurnum, veita ráðgjöf, taka við greiðslum og sjá jafnvel skráningar í tíma. Íþróttakennarar og einkaþjálfarar sjá kennslu í hóptímum og tækjasal. Starfsmenn sem sinna barnagæslu sjá að gæta barna viðskiptavina á meðan foreldrar þeirra eru að æfa. Starfsmenn í þvottahúsi sjáum að þvo og ganga frá þvotti eins og handklæðum stöðvana, moppum og tuskum. Starfsmenn sem vinna við ræstingar sjáum að þrýfa æfingatæki, tækjasali, æfingasali og fataklefa svo eitthvað sinni. Starfsmenn í líkamsræktarstöðvum þurfa að vera stundvísir, vera kurteinsir og sína lipurð í samskiptum, sína frumkvæði, vera þolinmóðir og jákvæðir og geta unnið sjálfstætt og skipulega.